Hola, muy buenas a todos. Soy Axel Córdoba Banto y voy a explicarles algunas cosas del foco de auscultación cardíaca. Para comenzar, tenemos aquí los focos cardíacos. Estos son 4 puntos. El primero es el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, al costado del borde esternal derecho. Y el foco pulmonar se encuentra a la misma altura, pero en el lado izquierdo. El foco tricúspide se encuentra en el cuarto espacio, en el borde esternal izquierdo. Y el quinto, el foco mitral se encuentra en el quinto espacio, a la altura de la línea media. Bien, en cuanto a esto, hay ruidos cardíacos que se escuchan. Está el primer ruido, el segundo y el tercer ruido. Y el cuarto también. El primer ruido se va a coordinar desde aquí. Cuando ocurre el cierre de estos dos focos, se van a abrir estos dos focos para que se escuche el primer ruido. Cuando se cierran estos dos válvulas, se van a abrir estas dos y van a ocasionar el segundo ruido. El tercer ruido puede ser escuchado también en la diástole. La diástole es la parte donde se relaja el corazón y la sístole es donde se contrae. El primer ruido se relaciona con la sístole y el segundo ruido con la diástole. En el caso del tercer ruido, puede ser fisiológico hasta menor de 40 años y en algunos casos en mujeres embarazadas. Ya mayor a esto, se podría considerar patológico, y el cuarto ruido sí o sí se va a considerar patológico a la altura de la diástole. Muchas gracias.